Iyâ, tataramana orèng sè ongghuwân ka Allah Ta'ala. Artèna ibadah sè ta' ghâghâ, sè ongghuwân ibadah. Nèka lèbât tatakrama. Bânnè ngala' sanyamana polana ngabbhiyâghi ibadah. Nomor sèttong, hormat dâ' ulama. Nèka. Dârem hormat ka ulama, èlatè ma' ulama sakitar. Nèka akabir nyamana, hormat. Bânnè pas ngèna'aghi. Nomor duwâ', nèser ka rèng kènè', èlatè. Sè rok-nyerok èlatè, sè ta' rok-nyerok èlatè, nèka. Nèka cara. Tandhâ-tandhâna orèng-orèng nèka jhâ' pon ongghuwân nèka empa', nèka. Nomor sèttong, nglatè ulama. Mangkana kamu sè nglatè ulama, jhâ' èghânggu karo. Bhuktè, Kè Misbah, masih kena, berapa tahun ta' ghellem dâpa'. Dhâddhi rèng Jhâbâ nèka ghilâ kabbhi, tadâ' sè tao ulama. Bânnè kaulâ kan ngabâlâ nèng TV bhuktè. Sanapa taon Kè Misbah sè majâlâna, sè èghânggu terros. Masa wajar pesantren ta' rèng ghânèka. Ghâllu, pas tadâ' sè angka' kakè ta' ka sèttong, pas mabuwi kabbhi. È kamma apa cinta ulama? È kamma sè na'-ana' apotong ta' bisa, kan? Dâremma bhânto torè ulama, jhâ' pandang bulu. Orèng sè jârèya èlmo aghâma, torè ta' tolongè. Sè morok ngajhi tolongè. Mèlbi pesantren tolongè. Mon ghulâ ta' panatè kèyaè. Sanèka. Sè morok èlmo aghâma ghulâ sanget nèser, sanget cinta, sanèka. Ta' pandang bulu ghulâ. Mon kanya kamu ki wis bertahun-tahun. Terros ta' nemmo aèng, masa pantes. Pas mabuwi kabbhi, torè jhâ' mabuwi dâ' bulâ mangkèn, pèkkèr torè. Pas seluruh kapentingan aghâma torè pèkkèr. Tolong, tolong torè. Jhâ' ghun sèttong jhâlân. Nè, anjâ' nè kabulâ. Warahmatu lil asghir. Nèser ka orèng sè kènè'. Kan nèser, ya. Ini seperti nèser. Tapi sè bânnya' ghun bânta è rajâ, bhuktè dengan papan takaè' mangkèn sè bânnya'. Bhuktèyaghi, kamma kèyaè sè nèser ka rèng kènè' bâdâ? Adâ' ghi. Kamma orèng soghi nèser ka rèng ghâni, sombong ghi. Pastè kamma sè toro', la padâ ghilâ ka kabbhi. Mon jhâ' sanèka mah ghulâ rèya kan keras sè kowa. Nèka keterangan kitab ghulâ èjelassaghi dhi. Warahmatu lil asghir, nèser ka rèng kènè'. Padâ bhâi sè rok-nyerok, sè ta' rok-nyerok, wajib latèn. Nèka rahmatul lil asghir, ya. Wal insaf min nafsik, bân adil atas kabâdâ'ânna abâ'. Dhâddhi, masa insaf min nafsik, ta' ngala' nyamana dhibi'. Nèka insaf min nafsik, ya. Praktik kebalikan. Mon sè bisa praktekaghi ka dhâbuna ulama nèka, sampèyan kodhu noro' dhâbuna ulama. Dhâbuna ulama sanèka toro', bisa akhèrra bisa praktek. Wa adamul intisari lahu. Bân ta' abâlâi ka abâ' sanèka. Nèka sè ghibur pangkat sè tertinggi. Mungkin sè nomor 2 pon karè. Wa adabul faqih mutasabib arba'atun. Dâri tatakraman orèng sè ghi' lèbât è makom sabâb, artèna sè maksod, abâ' ghi' ta' ongghuwân mabun cinta ka Allah Ta'ala, ghi' ta' ongghuwân. Ghi' apraktek. Nomor sèttong, muwalatul abrar. Pèsto dâ' ka ulama. Pèsto torè sampèyan. Mator dhibi' ka Allah Ta'ala. Abdhina Pangèran pacinta'aghi ka orèng sè cintaè abdhina. Pas nèka, molaè abdhina, binè, na' poto, kompoy, sonnaghi dhi sampèyan. Nèka cara. Pas Fatihah, ulama. Terros ada panjhennengngan. Abdhina Pangèran pacinta'aghi ka orèng sè cintaè abdhina. Pas Fatihah. Malè manfaat panjhennengngan neng alam dhunnya, lebbi neng akhèrat. Malè ontong neng alam dhunnya, lebbi neng akhèrat. Torè obâ, mokka' lembaran baru, jhâ' na'-kana' mangkèn. Abâbât torè. Bâbâdhân sè lambâ' obâ, obâ bâbâdhân baru. Nyaman mokka' lembaran baru. Fatihah torè lem-bân malem. Mator ka Allah Ta'ala, abdhina Pangèran paèstowaghi, otabâ pacinta'aghi dâ' ka orèng sè cintaè ajunan Pangèran, molaè dâri abdhina, binè, ana', kompoy, biyo' sampè' dâ' bâbâ, nyo'ona pacinta'aghi. Buktèna kamma sè bâdâ cinta. Sè sobung nèko rejhekkè. Nèko Onèng dhibi' buktè. Ta' osa buktè. Sobung sè èjâ, sobung. Sobung sè abhânto. Nah, mala èghânggu sè majidhâna, bârâmpa taon karo sè èghânggu. Majidhâna èghânggu, majidhâna èghânggu. Patadâ' sè angka' kakè tekka' ka sora. Torè tolong dâ' matè. Bi-lebbi aèng sè ajidhâna kodhuk, tolongè orèng torè. Terros salah paham beccè' sanèka, sanèka. Sebab kepentingan bersama. Makè kita cè' ka masarosan, cè' pon kaulâ udah masangan orèng tukang beccè' lagi, mereka suruh kira kata gini. Baru kita ngampung anu. Ini kan nomor sisi pertama. Sè nomor dua, ngojâna bhujâr-bhujâr. Sè akorongan bân orèng sè ahli sedekah. Dhâddhi, jhâ' nangghâ'ân ta' kèng penting. Ngala' para rompi, para disiplin jhârèna. Saè mon sanèka. Bilâ parlo, ènta, ta' parlo, ta' osa. Nèka, awal praktek nèka. Sè partama, èsto ka ulama. Nomor tello', wa iqamus shalah bil jamaah. Mon bisa sholat berjamaah, bân sè binè' padâ. Padâ bân sè binè'. Terros makana sè binè' bân ana' padâ. Torè. Nèser ghulâ nggak bisa kira, orèng ta' demen nèser. Sabâ' orèng ta' ngartè aghâma nèka odi'na, alhamdulillah, ta' nemmo senneng. Kèng dâri jahatta sètan sè nyobâ ka abâ', dâri hebatta sètan sè abis ka abâ', ta' aromasa jhâ' ta' senneng. Tersiksa. Ta' aromasa jhâ' tersiksa odi'. Èngghi jhâ' rèng ta' ngartè ka aghâma nèka. Dhâ' ngartè atoran aghâma nèka bânnè ghâmpang. Lèbât dâri ngajhi, tong ghânèka. Pas èjâ-kajâ sampèyan malem jâgâ. Ngèngaè urusan sè matèya. Sobung orèng ta' matèya. Nèka. Nomor empa', wa muwasatul fuqara wal masakin bima yuftahu alaih. Nèka. Dhâddhi ahli nolongè orèng fakir miskin samampuna sampèyan. Nèka wajib nolong, samampuna, ca'-oca'an samampuna. Ngangghuy orèng ta' andi' bhânto dâri sampèyan. Sampèyan bâdâ kalebbi'na bhântoaghi. Dhâddhi sampèyan usaha dhunnya, sènga'aghi jhâ' niyat nompo' panjhennengngan malètè' sèksa. Dhunnya ghi' ta' ollè, sèksaan pon dâteng. Dhâddhi, mon niyat nompo' nèka, èkaollè dhunnya otabâ bhunten, èsèksa kaadâ' dâri Allah Ta'ala. Mon ta' niyat nompo', bhunten sampèyan senneng. Dâri masih tao, nyarè dhunnya ta' niyat nompo'. Kèng niyat ngleppessaghi kawâjibhân. Kaangghuy ngaladhinè ana' binè. Berkepentingan lebbi sebagai tetangga. Mon senneng kaè nyarè dhunnya. Sènga' jhâ' andi' niyat nompo'. Dhâddhi, empa' macem nèka kaangghuy praktek sè nyemma'aghi. Awwalla nyemma' ka Allah Ta'ala, empa' praktek nèka praktekaghi. Nomor sèttong, senneng ka ulama. Ca'-oca'an senneng ka ulama, bânnè kodhu embiyan acabis ka ulama, nyambi pèssè. Otabâ nyambi sapè, bânnè sanèka. Atè paèsto. Dâri macaran atè paèsto, patèyaghi sampèyan. Sampèyan mon nolonga ta' mampu, abâ' dhunnya ta' mampu, èsto ulama, patèyaghi dhi sampèyan, èsto nyama. Pasennengnga atè. Yâ, mon kalebbiyan bâgi ka ulama, malèyaghi ka sè bhendher. Nèka awwalla. Awwalla kasennengngan, praktekaghi. Praktekaghi dhâbu nèka. Insyaallah sampèyan mon praktekaghi saongghuna, tamba arè, tamba arè, yâ obâ panjhennengngan. Yâ obâ senneng sanèka. Ghulâ terro onènga sèra orèng sè ta' parlo senneng odi' neng alam dhunnya, binè-binè. Sadhâjâ parlo senneng. Sadhâjâ parlo senneng. Kasennengngan kaduwâ, bâdâ kasennengngan pandangan nafsu, bâdâ kasennengngan pandangan aghâma. Sè èsarè orèng saalam dhunnya, mayoritas nya'-bânnya'an bânnè budi sanajjhâ saalam dhunnya sè èsarè kasennengngan pandangan nafsu. Lè kasennengngan pandangan nafsu nèka co-koco'na lebbi ta' kekal. Mon kasennengngan pandangan aghâma, kasennengngan neng alam dhunnya èrassa'aghi, lebbi neng akhèrat. Dhâddhi torè ghilir cara nyarè kasennengngan. Mon kasennengngan pandangan aghâma èkaollè, sadhâjâ bhâkal noro' kabbhi. Dhâddhi, mon kaangghuy nembus kasennengngan pandangan aghâma, kaangghuy ngaollè, èngghi sampèyan noro' pangajiân. Pas hasil praktek pangajiân ghellâ' kalako po-compo' besar. Terros maos salawat nèka. Dhiyâ mampu nyo'on tolong torè ka Allah Ta'ala. Bisa noro' atur menjelaskan. Torè kasennengngan pandangan aghâma sarè kadhâ', mon ghânèka kaulâ, sè laèn bhâkal kaulâ sè dhâddhi. Jhâ'-jhâ'. Sè bânnya' orèng kasennengngan pandangan nafsu ini saja. Sè kala kadhâ', sèttong ta' kaulâ. Lha, mangkèn kaangghuy ngaollè kasennengngan pandangan aghâma, panjhennengngan kodhu bânnya' mèkkèr. Iyâ, wa' tang emba matè, tang eppa' matè, wa' tang tarètan matè. Samponna matè, tadâ' sè èghibâ, sè èghibâ duwâ' sala bhendher. Kènè' kalè-bâli bâgiyân dhi panjhennengngan, panjhennengngan malè biyar kaangghuy nyarè kasennengngan pandangan aghâma. Dhâddhi, orèng nyarè kasennengngan pandangan aghâma nèka bânnè pas andi' dhunnya. Èpasenneng dhunnya, èpasenneng, lebbi atèna èpasenneng. Mon ta' èghilir ta' bisa, yâ. Sè bânnya' mayoritas orèng nèka nyarè kasennengngan pandangan nafsu. Nèka mau bisa praktek kaangghuy atobhât jhâ' sobbhu. Ko' la tao, ko' la tao, ta' bisa, kan. Dhâddhi, nèng kodhu-kodhu karo ajhâr nèng kètab, bân ajhâr praktek sè kètab. Sampèyan mon terro ngonè'è, ongghuwân maos salawat. Ngartè kaodi'ân sè saongghuna. Dhâddhi, atobhât nèko mon tadâ' ghuru, ta' kèra bisa, kan, sè rabu. Mangkèn apalagi kètab salam dhunnya. Atobhât tanpa ghuru, ta' kèra bisa. Nèka dhâbuna kètab nèko yâ can ghulâ. ومن عدد المتسبب والله أعلم. رب فاجعل مجتمعنا.